Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorar bái Muhammod Jahangir, aijja Rohingya Best Committee r mazé añárar lidar onorar sámne, ibáttu kessú añára sual zobab goijjum. Onora zodi cúruttu lóti last foijjonto zodi sai faro, tóile kessú hotá buzí fariba. Ji, lidar sáb, assalamu alaikum. Onor loiyóre, dol loiyóre añárattu bicí gom lage, bicí kúci lage, onora añárar kemfor mazé aiccó de yíanolla. Toi onora añárar eçé tim uggúa aibó hoiyé de añára fúinni. Ehón añáralla ki hás, añárar Rohingya zun asé, bái asé, añáralla ki message asé onorar torfóttu? Ehón añára eçé aiccí de uggúa de ki Arakan Rohingya National Council ottu, eçé de ki delegation hísabe conference or mazé aiccí de. Ji, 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 ji. Toi conference ibár mazé ekkán fuar de ki buli hoilé, Rohingya beggúlun, ji, keéngorí decór mazé zaigói faribó. Ar zaibar agottú ehón Mogor Arakan Army, ji, oncólor, ji, maincóre bicí zulum gorér. Ji. Inore tíya gorá foribó. Ji. Bormar military bicí maincóre zulum goijjé. Ji, ji. Inolla insáf fa foribó. Arakan Army inolla yó insáf fa foribó. Ji, ji. Ar de ki decót zailé, ji, ki de ki añárar maincé ekkán protection faibo. Ji. Yián important. Ji. Ín failé be añárar koum zai faribó. Zai faribó. Toi añárar koum ere de ki tái no faribó. Añárar dec no, añárar woton óiye de Arakan, añárar meçi óiye de Arakan, ji, añárar zobin, ji, añára yíanot aiccí, yíanot dhoóñr óiyi, ji, añárar foddada yíanot, añárare political rights hók de ki, ji, añárattu hók beggún fa foribó. Ji, ji. Koum hísabe ze hók fa foribó, beggún failé be, ji, añára decór mazé zai faribó. Ji, ji. Yián óiye de, añárar sámne aiyér de UN conference ot, ji, ar de ki añárar koumottú yó Ji. Oinno ze rasta ókkol asé, ji, ín beggún kucíc gorí, ji, koumor hók fa foribó. Incállah. Yián mane añára bicí cúkuriya tuáñra yiántu. Arakan fola asíla. Na, aró zagói foribó. Ji, ji, ji. Thank you, bicí cúkuriya. Bicí cúkuriya.